Бүгүн сэтини 22 күнүгэр Россия үрдүнэн уйулҕа үөрэхтээҕин күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет психологияҕа институтугар икки бүк суолталаах. Ол курдук идэлээх бырааһынньык институт тэриллибитэ 20 сылын кытта сөп түбэстэ. Бу кэм устата үрдүк үөрэх кыһата 600-тэн тахса идэлээх үлэһити бэлэмнээн таһаарда. Тоҕо оннугуй, туохтан төрүөттээҕий диэн аала сылдьар санаатын сааһылаары Аня бүгүн психолог кабинетыгар кэллэ. Кылгас билсиһии кэннэ уйулҕа үөрэхтээҕэ Матрена Егорова коуч ньыманан кыһалҕа төрдүн быһаарар. Кини ыйытар, Аня хоруйдуур, онтон сиэттэрэн ис кыах сайдарыгар хардыы оҥоһуллар. Маннык ньыма дойдуга саҥа тэнийэн эрэр. Психологическай консультацияҕа киһи уруккутун, кэнэҕэскитин, билиҥҥитин көрүнэр буоллаҕына, коучиҥҥа наар холобура бу буолаары турар диэн инникигэ үлэлээһин диэн буолар. Улахан компаниялар даҕаны компаниялары да кытта үлэлэһиэххэ сөп буолуо. Онтон биирдиилээн киһиэхэ буллаҕына сыалы ситиһэригэр коуч көмөлөһүөн сөп. Матрена Егорова университет психологияҕа факультетын бүтэрбитэ. Бүгүн кынаттаммыт кыһата 20 сылын бэлиэтиир. Разрешите поздравить вас всех с Днем психолога. Бастаан кафедра салгыы салаа, итиэннэ психология института. Онно укулаат уурбут киһинэн наука доктора Анастасия Оконешникова буолар. Күн бүгүн институтка 400-тэн тахса студент үөрэнэр. Маныаха эһиил баччаларга институту клиническэй психолог диэн идэлээхтэр бүтэриэхтэрэ. Үөрэхпит наһаа интэриэһинэй. Аҥар өттүттэн медицина, аҥар өттүттэн психология. Онон ыарыылары эмиэ үөрэтэбит, ону тэҥэ уонна бу киһи ис дууһатын. Киһи дууһата, ис уйулҕата олус намчы уйан. Билигин компьютер оонньуутугар социальнай ситимҥэ баайыллыы, өйү-санааны сүүйтэрии тарҕанна диэн психологтар этэллэр. Ордук обургу саастаах оҕо сыыһа үктэтэр, буккуллар, мунар-тэнэр. Онно туоратыыга баҕар төрөппүттэри кытта үлэлиэххэ баар буолуо. Бу подростковый возраст хайдаҕын, подростковый возраст хайдах буоларын, Орто подростактарга уопсайынан аан дойдуга сыһыан хайдаҕын эмиэ көрүөххэ наада. Оҕону иитиигэ, идэни таба талыыга, олох-дьаһах, үлэ-хамнас табылларыгар ханнык да түгэҥҥэ уйулҕа үөрэхтээҕэ сүбэлээн биэрэр. Онон психология института саҥаттан саҥа программалары оҥорон, идэлээх үлэһиттэри бэлэмниир. Холобур, быйыл прикладная конфликтология диэн арылынна. Онтон эһиил биһи буоллаҕына ити социальная работа Вообще социальная реабилитация диэн медиктары кытта эмиэ хаҥа прикладной магистратура арыйаарыбыт бэлэмнэнэ сылдьабыт. 20 сыллаах бэлиэ кэрчик кэмҥэ анаан бүгүн институтка аһаҕас кэпсэтиини тэрийдилэр. Социальнай эйгэҕэ, үөрэхтээһиҥҥэ, бизнеска, спорт өттүгэр уйулҕа үөрэхтээҕэ туох оруоллааҕын ырытан, кэлбит дьоҥҥо сүбэлээн-амалаан биэрдилэр. Екатерина Мосова, Гаврил Дичков, Петр Матвеев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.